Ялсен сӑн-сӑпачӗ улшӑнать. Ҫакӑ ял тӑрӑхӗсем тӗрлӗ программӑна хастар хутшӑннипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре 2017-мӗш ҫултанпа халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме май паракан программа ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта 2007-22 проект пурнӑҫланӑ. Вӗсенчен ултҫӗр ытларахӑшӗ ҫул тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал та халӑх пуҫарӑвӗпе нумай проект ӗҫе кӗртмелле. Кун пирки Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов правительство ҫуртӗнчи ларура каласа пачӗ. Программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитрӗ. Малтанхи тапхӑрпа танлаштарсан проектсен шучӗ 9 хут майлӑ ӳснӗ. Укҫа-тенкӗ уйӑрасси те самай пысӑкланнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ проектсене пурнӑҫлама кӑҫал 980 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ку инициативный бюджетированипе ӗнтӗ ҫак программӑна усӑ курса ялта веҫ тума пулать. Эпир кун ҫинчен пӗрре кӑна калаҫман сирӗнпе. Кӑҫал 867 проект конкурсра ҫӗнтернӗ. Ӑҫта халӑх укҫа пуҫтарнӑ, пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич хушӑвӗпе ӗнтӗ патшалӑх тоже хӑйӗн енчен ҫак пысӑк районсен 60% укҫине, пӗчӗкрех районсене 80% укҫине ҫак софинансировани тепӗр ҫак укҫине илсе ҫитерет. Ҫул такӑрлатмалла, ача-пӑча лапамӗ тумалла, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне юсамалла, кӳлӗ тасатмалла, культура ҫуртне ҫӗнетмелле тата ытти те. Халӑх ытларах ҫак енсемпе пуҫаруллӑрах. Кӑҫал тума палӑртнӑ проектсен ҫуррине пурнӑҫланӑ та. Ҫав вӑхӑтрах 46 проектпа халӗ те аукцион пулман. Вӗсенчен 11-шӗ Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчен. Ҫӗмӗрле районӗнче кӑҫал инициатива бюджетировани программӑпа ҫитмелли проект пурнӑҫа кӗрет. Вӗсенчен нумайӑшне паянхи куна контрактсем туса аллисене пуснӑ, нумайӑшӗпе паянхи куна подрядчиксем ӗҫлеҫҫӗ. Ларура асӑннӑ 11 проектран паянхи куна тӑхӑр проекчӗ ӗҫре вӑл. Нумайӑшӗпе вӗсемпе конкурссем иртнӗ, алӑсене пусасса кӗтетпӗр. Икӗ проектпа палӑртман-ха. Пӗрремӗшӗ вӑл Вырӑс Улхаш салинче ҫӑлкуҫа тирпейлесси тата Ҫӗмӗрле ялӗнче ҫул юсас Сосна урамра енӗпе ҫав проектсене конкурсра тӑратман-ха. Тӑратма тӑратнӑ ӗнтӗ ӑна, пӗрре мар тӑратнӑ ҫӑлкуҫ тирпейлессипе, анчах подрядчиксем тухман пирӗн. Ҫавӑнпа та халь эпир тӗллевлӗ ӗҫлетпӗр ҫав проектсемпе. Август уйӑхӗнче шанатӑп, пур проекчӗпе те подрядчиксем тупӑнаҫҫӗ. Ҫулталӑк пӗтеччен пур проектне те веҫех пурнӑҫласа пӗтерессе шанатпӑр. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе йӗркеленӗ ӗҫсене ирттерме республика хыснинчен уйӑракан укҫана ӗҫе кӗртесси уксахлать. Вӑрмар, Вӑрнар, Красноармейски, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Патӑрьел районӗсенче ку енпе япӑх ӗҫлеҫҫӗ. Йӗпреҫсемпе тӑвайсем вара кал-калрах. Халӑх пуҫарӑвӗпе кӑҫал ирттермелли ӗҫсене пӗлтӗр юпа уйӑхӗнчех палӑртнӑ. Республика хыснинчи укҫана та иртнӗ ҫул муниципалитетсене ҫитернӗ. Апла пулин те ҫак ӗҫ вӑраха кайнӑ. Ку Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Олег Николаева кӑмӑлсӑрлантарчӗ. Вӑл халӑх хутшӑнакан проектсемпе тимлӗрех ӗҫлеме ыйтрӗ. Пуҫланине вӗҫне ҫитерейменни пулмалла маррине хытарсах каларӗ. Ку программӑпа йӗркеленӗ ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн перекетленнӗ укҫа ытти ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫлама май парать. Ҫак конкурссем ирттернӗ хыҫҫӑн укҫан пӗр пайӗ ӗнтӗ вӑл, сэкономленный пайӗ те пӗр-пӗр экономи каялла тавӑрса парас мар тесе ҫак экономи укҫине республикӑра тепре конкурс ирттертӗмӗр эпир кӑҫал. Ҫав ҫӗнӗ конкурсра 367 проект хутшӑнчӗҫ. Вӗсенчен ҫак 43 проектне кӑҫалах туса хуратпӑр, ытти проекчӗсем тепӗр ҫула куҫаҫ. Ҫавӑнпа халӑх укҫа пуҫтарнӑ пулсан, тӗрлӗ предприятисем укҫа панӑ пулсан ӗнтӗ кунта пӑшӑрханмалли ним те ҫук. Тепӗр ҫул ҫак проектсене пурне те туса пӗтеретпӗрех. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.